Amada te dania kao khönia, döinia. Kao khönia. Kao khönia dania namada te so elemu. Elemu, i'onarai manö ha. Irugi manö mitou, irugi zurua. Elemu manö. He irugi, he so nicunönia. Fetuania. Lamane, atau ta namada te. Ba he irugi nomo, börö me fetua, idanö, lö labe'önia. Irugi ana elemu i'onarai ha, irugi si tou ha, irugi nari zurua ha, elemu manö. Lö, atau ta namada te, böi mitolo. Irugi siwa hari. Lö göi labe'e khönia, lö göi he ha idanö na mofalukha khönia. Namada te kao khönia, amada so elemu. Irugi siwa ngaluo, alele lö. Alele faya ke elemu no ma'e. Me irugi siwa ngaluo, mowua-wua manö ia irugi 12 hari. Tebai sa'ae, telawo tou, namada kao khönia, namada so elemu. Alele, he sa'ae. Taya ke elemu, so zanörö. So zanörö. Amada kao khönia. Hana mameka-meka pa. Ha khödöra, laso'ö idanö pata. Labe ba pawania. Teboka hörönia. Börö, oh, masu ba khaida. Lamane hana. Ama. Ya. Lö si falukha ba zi 12 hari te idanö göi femanga lö. Lamane hana. Ba ufahaö khöra, ya'oto, i'onarai döla högö elemu manö ofeta tou ba gahe. Lewatö si manö lö latolo tökö ama. Ata'u niha, so elemu. Omnai mane, faya ke elemu. Faya ke elemu, ena'ö mitolo ma'ifu. He hakai. Faya ke elemu. Ya wöi, alele ta. He muko, he sa'ae so ke elemu. Lö ini tölaku ke. Tola malata ba pawaku, aepa kiku te. Na lö miso'o idanö te mena si mate ta. Owena la'ohe ia ba nomo. Böröta mu'oyo sebua ia. Lua-lua ia no owena mangalulu ia, owena sadar ia. Wae. Me ma'e, möi kaha, hadia milau. Toho, böi bakari, lamane niha, böi mitolo. Aho, alua niha ba niha sangosebua ya'ia, alua-lua ia no, taya ke elemu tö. Lö baero mangawuli zui ba wahuwusa. Na ö'osebua tökö, lö latolo tökö niha.